Pukulan bayangan kah? Pukulan naga bersusu? Naga apa tuh? Terlambat, terlambat. Itu ada bantal ya. Tadi kita bikin masih. Kanapa? Suruh dia kaluar. Seng tau dia. Seng, masih bikin mati. Masih seng bisa bikin bagini. Makanya orang serang dia, dia bikin. Iya, harusnya dia angkat, bisa ke belakang. Makanya satu kali diserang backhand, dia setengah mati. Coba lah, kasih lepas lah, pulang. Harum pake doping kayaknya. Itu sudah masuk, dia masih kuat. Kalau tengah dia kan dia naik. Dia kasi dia bola susah. Ih. Nah, ini. Woi, besok libur kantor. Masuk, masuk, masuk. Besok libur kantor. Ternyata beta cerita dulu di kantor. Minum, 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 minum. Biar lu. Indah. Saya terpaksa. Lari, lari, lari. Orang su lala. Baik, kamu baku lawan deng itu, katong baku lawan deng dong setengah mati. 28-30. Kalah. Sampe ini su barenti dua kali, katong masih main. Main ketiga kali, katong masih main. Biasa tadi ada ini terus, bagus. Betul, betul. Kan 42 tuh, setengah mati. pulang. Iya. Orang mau pulang. Ambil. Lari ka sana, beta jaga ini. Masuk. Ada. Bola bale tarus. Ya, itu boleh seng bale lai. Bagus. Manis sih. Bagus, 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 bagus. Iyo, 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 iyo. Keren, keren, keren. Mantap, mantap, mantap. Main aman. Jauh. Om, om dulu aja nih. Yang penting, kamu kan? Ya. Apa? Keras lai. Su balumpa itu pukul saja. Su balumpa itu to su rugi.